Bodol kaisani bisingo kok silchalaimani, kok hamya salaimani tei mokol thalyamani nukjagwi tongo Tipra Motha Party ni bodolni bisingo. Abo haino kaisa kok pilaithani mangpili kasai phaikha Tipra Motha Party ni EM Ananta Debbarma, MLA Ranjit Debbarma no kok silchamani mangpili kasai phaikha. Bo saka, sak sakno ang kiriya, ang kiriya hwnwi gosinai o borokni swkang ang se bokong twio eba kheba silai patham twio, ang se swkang choba khaio tei TMP chukti wngthani rogo bo bono swkang tubui phaio hwnwi bo saka. Tei abo bai baksa bo saka, 26 Asrambari no SC tongmani ST swnamnai bo se khaio tei Prabodh Nagar no bo SC seat tongmani abono ST seat khaio hwnwi nai bo sak sakno gosi saka. Tei bo saka, MLA Ranjit Debbarma bo huijak huijagwi samung khaio, mankha khe ang hai khe bwskango tubui samung phunukdi tei nokni togla sabo kechen sabo kwplai nai nailainai bwskango hwnwi nai sai khna rwkha EM Ananta Debbarma lukurokni bwskango. Nai naidi o mangpili no kaisa bodolni bisingo no kok silchalaimani mangpili chini o mangpili o. Ang kebono kiriya. Abo a dino se sinai. Bo sao ang kebono kiriya hini. A dino sinai. Ang kebono kiriya no bo sinai. Thika. Bokong ki bodo swkang twi phaiba ang swkang le bo a sai ko bokong ki bro. Sala. Ang 1980 o bokong twio. 1988 o agreement khai phaio. Ei obo o seat, Asarambari seat. Obo ang bai chukti hini SC hini. Pramod Nagar, Pramod Nagar, Pramod Nagar seat ang bai chukti hini, TMP bai chukti hini ST hini. Santir Bazar, Chorilam, ei tinta ST hini one third hini. Chwng nwng hai hai khogwi phaiya. Government of India bai agreement khai. Oboni bagwi o kok sao, ang sai masa bo sai maya. Abo si kok, agreement khai chwng phai. Boni bagwi lukurokno nwng o phatarni borok tubui aro a behalabo kisa ongo sikari kwlang saka hamya no. Abo si tongnai, abo tongnai. Aboni bagwi ang sao, last, last jodi sei ugro amtwi wngkha khe sudu bo simi twiya, ang bo twijak. Sabo chwla, sabo bwrwi nukjaknai. Tokla mangni chalai khai sab kwphlai, sab kwphlai siya diba? Abo se kok. Takhukrok, joto thani ani hambai, tini belai kok line saka, norom thani. Kintu hane, hani odhikar chwng tongo. Chwng man nangnai, bubagrano tower rwdi, bubagrano tower rwdi, bubagra direct sai tongo. Ang ani jan tongkhai, ani joto din bwkha eba ani jan tongkhai, kwthang tongkhai, ang norokno hani odhikar kwlang kha. Bubagra direct sao. Mami हमको बोला है, इस पार्टी छोड़ने के लिए, लेकिन हम नहीं छोड़ेगा अनंत बाबू को। हम जब तक हमारा ट्राइबल लोग, हमारा त्रिपुरा लोग अपना जमीन का हक नहीं मिलेगा, तब तक हम जिंदा रहेगा। Insaitu. Boni bagwi bubagrano chubanan bagwi ebong ei elakani bororok sob somoi bubagrano chubadi ebong bubagra khlai phunuknai, khlai bo kwlangnai. Obo ani bwkhao diro biswas.